Topik kali ini mengenal penyebab penyakit ngorok pada ayam dan cara pengendaliannya secara herbal. Oke pemirsa, untuk kali ini pembahasannya mengenal penyebab penyakit ngorok pada ayam dan cara mengobatinya dengan cara herbal. Penyakit ayam ngorok bisa digolongkan penyakit berbahaya karena penyakit ini dapat menular pada ayam lain secara cepat. Maka dari itu, ayam yang ngorok harus segera diobati secara cepat dan tepat. Pemirsa, rekan ternak, sebelum saya bahas tentang penyebab penyakit ngorok dan cara pengobatannya, terlebih dahulu saya bahas tentang gejala yang timbul akibat dari ngorok tersebut. Di antaranya terdengar suara pada saluran pernapasan ayam, dan selanjutnya ayam terlihat pucat dan lesu. Dan yang ketiga, pemirsa, ayam susah bernafas. Yang keempat, kerap menggeleng-gelengkan kepalanya. Selanjutnya, pemirsa, mengeluarkan lendir dari hidung atau matanya. Dan gejala lainnya dari ayam ngorok ini bisa kita lihat adalah mukanya bengkak dan sering terdengar batuk dan tersedak, pemirsa. Berikut sobat ternak beberapa sebab terjadi ngorok pada ayam. Kadar amoniak terlalu tinggi. Kadar amoniak dihasilkan dari kotoran ayam yang tidak dibersihkan sehingga gas amoniak mengganggu pernapasan ternak dengan gejala ngorok. Sebab ngorok bisa juga timbul pengaruh dari suhu udara yang tidak stabil, terlalu panas atau dingin, pemirsa. Sobat ternak, ngorok ini juga bisa timbul karena ayam terinfeksi bakteri dan virus. Ini adalah yang paling fatal. Ada beberapa jenis penyakit yang disebabkan oleh bakteri dan virus yang menyebabkan ayam ngorok. Di antaranya penyakit CFD, penyebabnya bakteri. Gejala bersin, batuk, susah bernapas, dan keluar suara saat bernafas, sobat. Pada serangan akut, CRD ini dapat menyebabkan ayam pincang, bengkak sendi, hingga ayam mengalami kelumpuhan. Akibat dari infeksi bakteri juga bisa menimbulkan penyakit snot. Gejalanya sulit bernafas, keluar cairan dari hidung. Penyakit ini menyerang ayam pada segala umur. Berikutnya pemirsa, penyebab ngorok juga ditimbulkan oleh virus. Nama penyakitnya ILT. Ini disebabkan oleh virus Herpes yang menyerang saluran pernapasan. Ditandai sulit bernafas, ayam menjulurkan leher dengan mulut yang terbuka, pemirsa. Pada serangan ringan, keluarnya cairan ingus dan menurunkan berat badan serta menurunkan produksi telur. Pada serangan berat, terdapat lendir berdarah di telapak. Oke pemirsa, selanjutnya penyakit yang disebabkan oleh infeksi saluran pernapasan yang ditimbulkan oleh virus ini. Ini adalah penyakit yang menular dari ayam ke jenis unggas lainnya, pemirsa. Oke, simak terus pemirsa, kita akan membahas cara mengobati keempat jenis penyakit tersebut. Sobat ternak, berikut adalah cara mengobati ayam ngorok secara herbal. Ramuan yang pertama, bawang putih dan bawang merah masing-masing 3 siung ditambah 1 sendok makan gula merah. Ketiga bahan tersebut ditumbuk hingga halus, kemudian campurkan dalam 1 kilo pakan. Pemberiannya 1 kali sehari waktu pagi, diberikan selama 5 hari atau sampai ayam sembuh. Jika mau diberikan melalui air minum, ketiga bahan tersebut ditumbuk, adapun di blender ditambahkan 200 ml air putih, beras, kemudian disaring dan siap diberikan. Cara pemberiannya, hasil ramuan dilarutkan dalam setengah liter air minum per hari, berikan hingga ayam terlihat sembuh. Lanjut pemirsa, ramuan yang kedua, bahannya siapkan jeruk nipis dan gula merah.
Cara membuatnya, peras 2 sendok makan jeruk nipis, taruhkan dalam 1 sendok makan gula merah, kemudian aduk dan langsung diminumkan untuk ayam yang sakit. Diberikan 3 kali sehari selama 3 sampai 5 hari. Adapun terlihat ayam sudah sembuh. Sobat ternak yang masih nyimak, tindakan pencegahan untuk mengurangi serangan berbagai penyakit bisa diupayakan berikut: melakukan vaksinasi, sanitasi kandang yang baik, teknik pemeliharaan yang tepat, dan konstruksi kandang yang baik. Oke pemirsa, sekian